Tanyoe geuchik meunan cit. Hai geuchik watée kampanye baroe nyan nyang kon ié bandum lhok, nyang kon lôn bandum gob, watée lheueh tapiléh, jeuet keu bui. Watée ikheun, nyan bék tapeureumeun. Nabi Muhammad hana geupeureumeun peusoalan laén deumi untuk tudang agama. Sambong lawa laén, kèe hana kucop, gobnyan kah tukang cop, cok li, ikheun. Teuôt sidroe teuk ka beutôi tika baroe nyan ka kuteupue gobnyan hai. Rumoh meurumpok dua boh lam gampông ka adoe ma geujok. Nyan bék neupeureumeun Pak Geuchik, meuhan malam nyoe laju kucue nan, neuyue cue Pak Camat bék jadeh ék meunyoe hana panyang ôn punyueng. Nyang lôn pih hireuen keu lawét nyoe, bak lôn ideh limong droe calon geuchik. Hinoe padub? Peue na? Tamah malam nyoe sidroe teuk, empat sehat lima sempurna, tamah. Beuleu jih geuchik aju dalam gampông. Beuleu ngat le keulompok. Tée le keulompok ka mangat, tée tameu'en batée ka seb ngon. Dua uroe teuk teungku ka jeuet meu'en batée lam gampông, dang-dang seumayang Isya péh batée lé. Hai tinggong-tinggong geutanyoe meulasah sabab kan hana bayeue-bayeue péng nyang bak keudè kupi, bayeue-bayeue ie kan. Bayeue-bayeue ie, tinggong-tinggong. Ya, uroe teuk ka jeuet olahraga, meu'en batée, meu'en ontrup, meu'en ham, meu'en joker, dompet sa, ukeue ka jeuet nyoe. Ka bidang olahraga, nyoe tapeugah olahraga lam gampông singoh na satu olahraga nyang meu'en judi. Meu'en judi, soe-soe nyang reuncana meu'en judi, meu'en judi. Taikot tanyoe Teungku Imum, insya Allah, soe teungoh meunang kadang peureuté teungku-teungku göt doa mustajab. Taikot si tanyoe peue nyang ipeugöt. Ya lawét nyoe lé peue nak peugöt, wallahu a'lam. Terus menuju Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hana neudong. Kali keudua teungku itarek lom phai bak watée nyan keundaraan Surakah. Lewat kira-kira hana jiôh lé ineuk tak Nabi itarek lom peudeueng. Rab imat peudeueng, peurintah Allah bak malaikat Jibril. Jibril, buka tanoh mangat ilôb keundaraan Surakah. Han ubah jih deungon sigoe. Rab teungku, meuteuha tanoh, pluk, ilôb aki unta tanoh. Ibeudôh Surakah kali nyang keutiga, "Muhammad, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Nyoe ka meuubah pikeran keu Muhammad kon lé lagée awai. Kadong ilée, kadong ilée, kadong ilée." Abu Bakar geungieng likot, "Ya Rasul, ipeugah ka meuubah pikeran ni. Tadong ilée." Geudong Nabi Muhammad. Troh Surakah i sampéng teungku, "Ya Rasul, ya Muhammad, reuncana keuneuk poh gata Muhammad bunoe likot, lhée goe reubah ilôb aki unta lôn dalam tanoh. Nyoe lôn Muhammad ka beurubah pikeranku. Rupa jih agama gata nyang beutôi Muhammad. Agama awak nyoe nyang ba lé Abu Lahab nyan hana beutôi Muhammad. Ka peuucab lôn Muhammad, lôn ka sadar Muhammad. Lhée goe kuuji keuneuk poh gata Muhammad, han beurhasil meusigoe Muhammad. Lôn ka insaf Muhammad." Nyan neukalon Surakah. Lhée goe gagal ineuk peubuet maksiet han beurhasil insaf. Itanyoe teubiet-teubiet tamong lam UGD, lheueh puléh meuteue paléh hana seumayang lom. Soe goe ngon Surakah tanyoe? Nyang tasakét bék tanyong geude. Astagfirullahalazim. Ka meuratéb-ratéb keu lé ngon. Nah, hai ka meuratéb la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ngucap watée sakét, meuratéb watée gumpa, seumayang wajéb uroe Jumaat, seumayang sunat uroe raya. Alah hai babi titir, bui tugot. Karab maté, ok, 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 bukon tacok tanoh Teungku Imum, taculok labah lagée labah Fir'aun jameun. Nya, nyoe dakwah tieb uroe, tieb malam lam gampông rab hana pre-pre, ureuëng mubah. Lam sigoe peuduek dakwah, meudua goe tan, meudua droe tan mubah ureuëng. Keu bukti malam baroe seumayang jamaah Maghrib hinoe na tujoh droe. Lheueh dakwah malam singoh tinggai Teungku Imum tinggai ngon tuha peuet. Hana lé bak ka lheueh dakwah, ka sempurna agama geupeugah. Tanyong keu hana seumayang, beda dan peugah haba Teungku Imum, lakum dinukum waliyadin. Tataneuk poh, la ikraha fiddin. Carong ya awaknyan. Buka. Ternyata Nabi Muhammad berjalan. Neuteubiet dalam Guha Sur Nabi Muhammad, ho na menuju neuhijrah mi. Neupiôh u Quba. Watée troh u Quba, lhée uroe lhée malam Nabi Muhammad geubangon Masjid Quba. Nabi Muhammad troh neukeunan neubangon Masjid Quba. Pakon neubangon Masjid Quba? Karena logo bentuk persatuan dan kesatuan umat Islam adalah sangat kong bila na i dalam masjid. Nyang keujeuet sidroe-droe ureuëng agam mi, sidroe-droe ureuëng agam mandum meutuwah. Geuyue ék saksi jih beriman andai na yak seumayang Jumaat. Nyoe deungoe beugét nyang muda-muda, bék pura-pura klo. Halo. Meunyoe na jak bak Jumaat, uroe Jumaat, nyan teukeudi meuninggai. Geudong Teungku Imum ikeue, geukheun nyoe keuh nyoe ureuëng Islam, nyoe taseuôt. Nyoe keuh nyoe ureuëng beriman, nyoe taseuôt. Pakon geuyue ék taksi, na ijak bak Jumaat. Tapi bila hana ijak seumayang Maghrib u meulasah, hana ijak seumayang Isya u dayah, nyoe han jianggab ureuëng nyan hana beriman. Pakon? Karena jeuet seumbahyang di rumoh. Sementara seumayang Jumaat han jeuet seumayang di rumoh. Bék na reuncana seumayang Jumaat seumayang di rumoh. Tanyoe khatib, enteuk peurumoh tukang azan, aneuëk teukeubeuleue, han sah inan. Nyan, meunyoe meunan tanyoe, barô geukira geutanyoe ureuëng beriman nyang agam beuna tajak u masjid. Ka. Hana treb keumudian Nabi Muhammad lhée uroe lhée malam lheueh neupeugét Masjid Quba mi. Lalu neuhijrah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad keudeh u kota Madinah. Nabi geutanyoe ka didamba-dambakan lé peunduduk Madinah. Awak Madinah ka jiteu'oh ciri-ciri Nabi, tapi gohlom jikalon. Saban lagée tanyoe si Abu, cuma hana lahé seupaseu ngon Nabi Muhammad sagai. Awaknyan kana, Nabi Muhammad kana, teutapi hana jikalon Nabi Muhammad, merindukan. Maka tadeungoe bak aneuëk-aneuëk miet Madinah inan teungoh ijak-jak bahasa geutanyoe ikheun, "Tuboh di Nabi beujroh that seudang, raya uma nyang keumang u dada, takue panyang na dum geularek, gigoe neuh lintek na dum meujangka, sapai neuh bulat na dum teurawot, aneuëk jaroe cut na dum teuupa, kulét neuh putéh meujampu mirah, siulah-ulah buleuen purnama." Ituri lé awaknyan Nabi, rot ibaca-baca, rot ureuëng-ureuëng peugah bak watée nyan. Sama lagée tanyoe sijinoe Abu. Maka Nabi mi tuboh geuh agak seudang, hana raya that, hana ubeuet that. Raya u manyang agak keumang u dada. Teupeugah raya u manyang keumang u dada, bék neupike droe Nabi lagée King Kong, kon. Lagak, sibarangkasoe nyang ikalon tuboh Nabi, semua manusia ingin memeluknya. Pakon ubena manusia teukalon tuboh Nabi merindukan ingin memeluknya? Karena iteubiet reuôh Nabi aduen seukalian, bèe kasturi. Iteubiet reuôh tanyoe mi ngon lakoe teuh, bèe hanyi. Bak tanyoe umat Nabi. Nabi Muhammad ôk gagak ikal bacut, hana teulalu meugeulumbang, hana teulalu teupat. Nyang bahasa geutanyoe ôk Nabi patah manyam. Ôk tanyoe patah manyam cit, boh gutée meuteureuengam. Beda tanyoe. Óh lheueh nyan takue Nabi agak lagée geularek, gigoe Nabi lintek lagée meujangka, saré igoe Nabi, kon lagée igoe tanyoe, sineuk ukeue pok likot lagée Yamaha. Nyan Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan sapai Nabi bulat lagée teurawot, aneuëk jaroe cut lagée teuupa, hana meugatok-gatok lagée tanyoe, lagée teubée musém keunong sa. Nyan. Óh lheueh nyan Nabi kulét geuputéh meujampu mirah, seolah-olah watée takalon lagée lam reumbang-reumbang bulan purnama. Nyan mi, kulét Nabi putéh meujampu ngon mirah, seolah-olah buleuen purnama. Ci tunyok jaroe lam kawan, nyang na lakoe kulét putéh meujampu mirah. Ci. Halo. Halo, hana meusidroe. Meunyoe na lakoe droen kubi hadiah malam nyoe 1 juta seuteulah potong pajak 100%. Ha? Hana lé hadiah, ha? Ha. Pat abi barangkaho manjeuet udah tajak. Ka. Idang ubena aneuk Madinah mandum. Rupa jih Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sigohlom troh u Madinah ka grah geuh jiôh that peurjalanan hana beukal. Ka deuk geuh bak watée nyan, geukheun bak Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, carilah rumah terdekat. Siapa tahu mereka bisa membantu kita, memberikan seteguk air saja untuk kita. Ataupun jeuet talakée dua aneuk-aneuk kurma untuk bertahan di dalam perjalanan." Seuôt Abu Bakar, "Ya Rasul, ampai sampéng nyan na rumoh saboh." "Oh, hinan tapiôh," geukheun. Beudôh piôh teuh Nabi Muhammad hinan, tok-tok pintoe lé Abu Bakar. "Assalamualaikum." Geutamong ureuëng dari hideh geuteubiet u luwa, ban geukalon ka dua droe ureuëng. Gobnyan pih hana geuturi nyan Nabi Muhammad ngon Abu Bakar. Peue na pakat? Neubantu kamoe bacut neubi ié, bacut meusaboh glah, ada bahasa geutanyoe meusaboh teugok. Kamoe peurjalanan cukôp jiôh, kamoe ureuëng musafir bandua. Neubi aneuëk kurma meudua aneuëk, lhée aneuëk. Kamoe hana beukal sajan." Geuseuôt ureuëng po rumoh nyan. Hai, hana geukheun Abu Bakar, hana geuturi. "Hai apa, iron lakée aneuëk kurma lhée aneuëk, i gob 3 buleuen ka geuthon duek. Iron lakée ié susu, susu kaméng. Saboh glah, ipat kaméng lôn, ka kusadeue lagée tangen rot binéh jéh ipat ka duek ie, ka lagée triplek. Na kaméng saboh sampéng rumoh." Geujak Nabi Muhammad meugeukalon teuk kaméng nyan teungku ka lipéh lagée triplek teungku, tinggai tapasang ensel sagai jeuet keu pintoe. Teukalon kaméng di kaméng nyan pih hana ék meujibot ulée, padahai Nabi keue, tapi han ék bot ulée. Geugusuek kaméng, watée lheueh geugusuek kaméng, geubaca bismillah, geumat bak susu kaméng teungku. Watée geumat bak susu kaméng hai mi, lagée meupakék remote keumbong di kaméng, prot, prot. Punoh susu dalam tinoh. Ilôn pih hireuen kubak ukalon. Hai ukalon seujarah, pane lôn hinan tajang kaméng. Kheun-kheun geugoe. Nya, ka. Rupa jih teungku, geukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, lakée ember peuriuk di dalam." Geulakée, geucok, geuboh ie susu nyan. Geujok keu ureuëng po rumoh. Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Oh, oh, ini susu, bukan SGM Explore, bukan Tiga Sapi." Geujak jingeuk kaméng. Aduh! Bebe boh u nyoe di itimoh dua boh hai mi. Bebe noe hana payah pakai silikon. Ada kalon, "Ya Allah, nyoe berarti bukan orang biasa yang hadir, pasti orang luar biasa." Nyang keu po rumoh barô meuri teungku watée lahé mukjizat Nabi. Kaméng teungku, iteubiet susu. Teukalon kaméng ka sehat, awai meusadeue kaméng. Tinggai tatuléh i ateueh bak idong kaméng sagai, "Kaméng hidup segan, mati tak mau." Nyang uroe nyan teungku ka sehat kaméng teungku. Lagée ban lheueh jép kuku Bima double susu meudeh ka idong, ka itumpang keu ieng. Hebat that ka kaméng nyan teungku, geutak jai. Ié cre-cre, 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 lagée tabuka kran teungku geutak jai susu. Ka keuh geujép lé Nabi tanyoe Nabi Muhammad, geujok keu ureuëng po. Na keuleubihan geupiôh Nabi, seulanjutnya geubeudôh geubeurangkat. Sira geujak Nabi tanyoe Nabi Muhammad, na peunduduk Madinah yang sedang menunggu-menunggu. Harapan mereka akan berjumpa dengan Nabi Muhammad. Geuék teuh bak saboh meunara gobnyan, tanpa geurasa deuh geukalon na ureuëng jak dua droe ngon unta. Watée na geukalon keudeh, geupike-pike, badan Nabi Muhammad hana that rayeuk, hana that ubeuet, seudang-seudang. Óh lheueh nyan kulét putéh meujampu mirah, óh lheueh nyan ôk ikal, hana that tupat, hana that keuriténg, sang ka nyoe jih. Watée sang ka nyoe jih, watée nyan geuék ateueh meunara geupeugah teupengumuman mi, "Pengumuman! Yang geutanyoe tunggu-tunggu sekian lama, yang geutanyoe damba-dambakan, yang sering geutanyoe meuseulaweuet, Muhammad bin Abdillah, rasanya sudah sampai ke tempat kita. Mereka sudah ada di perbatasan." Ubena ureuëng berbondong-bondong mandum meusapat hai mi. Meusapat ureuëng inong, meusapat ureuëng agam, meusapat aneuëk muda, meusapat ureuëng tuha, meusapat aneuëk miet. Ba drum band rebana sasaboh sapo dong sembari menunggu kedatangan Nabi Muhammad. Di ureuëng sampéng nyan pih teungku rot binéh jalan lagée nyoe ka geupeungui rumoh bak watée nyan. Geuneuk yue piôh Nabi Muhammad, geuneuk yue dom hinan simalam. Geukheun ikak nyan bak lakoe geuh, "Hai bang, hai bang, neucok peujampoh, ngat tasampôh jeulabah. Muhammad ka trôh, kama nyan saboh eunteuk hinan tayue éh Nabi Muhammad ngat beureukat rumoh geutanyoe." I sampéng rumoh jéh pih lagée nyan, i gobnyan pih teungku ka geucop gorden barô teungku. Óh lheueh nyan i gobnyan pih teungku ka geupeusiapkan makanan dumpu segala macam. Pintoe teuhah mandum rumoh ureuëng Madinah bak watée nyan, mendambakan supaya Nabi geutanyoe geutamong, Nabi geutanyoe geutamong dalam salah saboh rumoh ureuëng nyan. Ka keuh bak watée nyan, ban trôh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, geubri saleuem, "Assalamualaikum, wahai penduduk Madinah." Seuôt saleuem ramé-ramé. Ubena ureuëng meulambaikan tangan, "Ya Rasul! Ya Rasul! Neupiôh bak kamoe, ya Rasul!" Blah deh pih lagée nyan, "Ya Rasulullah, neupiôh bak kamoe. Lôn na dua boh kama rumoh. Kuéh lôn saboh, neuéh droen saboh." Seuôt blah deh pih lagée nyan, "Ya Rasul, neupiôh bak lôn, adak bahasa geutanyoe, ka lheueh lôn tagun bu, kuéh-kuéh leungkap. Adé-adé Kak Nah pih na." Aléh pajan geujak Kak Nah keudeh hom geujak madé. Mandum-mandum ingin Nabi Muhammad beusinggah i rumoh nyan untuk tueng beureukat. Nyan meunan. Rupa jih Nabi Muhammad meusikrek hana geuseuôt. Pakon hana geuseuôt Nabi Muhammad? Karena hana peurintah patoh Nabi Muhammad untuk piôh bak watée nyan. Sembari mereka-mereka melantunkan syair-syair. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada', telah terbit bulan purnama atas kami dari Saniyatul Wada'. Preh jamé sunat kheun thala'al badru 'alaina, telah datang bulan purnama atas kami. Jadi tanyoe mi keunan watée tapeukawen aneuk dara teuh. Keunan uroe pesta taundang ureuëng beudike syeh-syeh nyan. Watée karab-karab linto teuh geupeupayong ngon payong kuneng ikeue nyan keunan ikheun lewat mida laén. Thala'al badru 'alaina, telah datang bulan purnama atas kami. Ijak linto. Walaupun tanyoe lheueh takheun, thala'al badru 'alaina, telah datang bulan purnama atas kami. Blah troh linto, ka kon bulan purnama, ka bulan gerhana, itam lagée lapikeue. Sunat sikheun. Nyan, puji-pujian. Bandum reuncana yue piôh bak watée nyan, teunyata Allah Taala neukirém haba meulalui lewat malaikat Jibril, "Muhammad, salam Allah atasmu, wahai Muhammad. Peurintah Allah, wahai Muhammad." Keusimpulan gata pat tapiôh Muhammad, pat nyang ipiôh iduek unta nyang keuhinan gata piôh. Nabi Muhammad barô geupeugah haba, "Wahai peunduduek nanggroe Madinah, pakon hana lôn seuôt, hana lôn pakoe su ureuëng gata bunoe tayue piôh bandum-bandum? Sebenarnya lôn sangat merindukan kalian juga. Karena nanggroe laén ka abéh lôn tamong teumasok Taif, teumasok u Taif, irhom lôn beukah-beukah ulée. Hai tueng lôn, tapi gata keunoe tapeusiapkan teumpat deumi untuk kamoe untuk berhijrah. Seubeutôi jih lôn rata rumoh ingin lôn jak meujamé. Kon han lôn tamong bak rumoh droeneuh ureuëng kaya, kok weueh até eunteuk rumoh ureuëng gasien. Kon han lôn tamong bak rumoh ureuëng biasa, kok weueh até aneuk yatim lôn tamong keunan. Uroe nyoe keusimpulan jih adalah na bak unta. Pat nyang idong unta, nyang keuhinan lôn piôh." Ureuëng bak watée nyan mi hana lé ngieng ateueh Nabi Muhammad karena keusimpulan bak unta. Ka ingieng ateueh unta mandum-mandum. Di unta pih bék tatanyong teungku, unta barô cot. Karena ramé ureuëng ngieng, ka keumeucot-cot ateueh watée jak meunoe. Carông si unta watée nyan, nyang keujeuet na peuwakilan unta-unta lawét nyoe hinoe lam donya. Teunyata ipiôh bak saboh rumoh. Begitu ipiôh bak saboh rumoh teungku, rumoh nyan hinan bak beuntuk rumoh Nabi Muhammad bak saboh lapangan, meuphop iduek hinan unta. Geutreun Nabi Muhammad. Watée lheueh geutreun Nabi Muhammad hinan neutanyong, "Soe lampôh nyoe nyang bak lôn duek nyoe, nyang bak ipiôh unta?" Seuôt dua droe aneuk yatim, daroe sigoe pageue mi ideh ka imumat bak jeuneurôb. "Ya Rasul, ata lôn nyan nyang Rasul, ata geukeubah lé ayah." Ayah teuh ho geutanyong lé Nabi, "Ya Rasul, ayah lôn hana lé, ka meuninggai di dalam prang fisabilillah." "Berarti gata aneuk yatim?" "Nyo." "Teuma, ya Rasul, nyan tanoh nyan kamoe bi keu droeneuh, ya Rasul." Ikheun lé aneuk yatim nyan, "Tanoh nyan kamoe bi keu droeneuh, ya Rasul." Karena Nabi Muhammad ata aneuk yatim, geujaweueb, "Walau gata tabi keu lôn, walau gata rela teuh dan reda keupada lôn, tapi lôn lakée meuáh, wahai aneuk yatim meutuwah, lôn hanjeuet lôn tueng ata gata, lôn bloe mantong sayang tanoh gata." Nyan eu Nabi Muhammad mi, ata aneuk yatim jangankan geucok ibi han geutueng. Beda icot barôh nyoe, ata aneuk yatim iseukuet mandum abéh. Nyan neukalon Nabi Muhammad. Ternyata Nabi Muhammad keuringat belum kering bak watée nyan. Hék geugohlom puléh, lafah gohlom stabil. Treun peurintah Allah, "Muhammad, nyan keuh bak taduek nyan gata Muhammad, hinan teumpat gata nyang paleng teurakhir Muhammad. Kubu gata hinan Muhammad." Weueh that até Nabi Muhammad teungoh geuhijrah, ternyata keusimpulan SK hinan Nabi Muhammad geuturunkan di Allah Taala. Tapi hai mi meutuwah, keunoe neungieng bèk jangak ho laén. Hai, bak watée nyan Nabi Muhammad geumeudoa sikrek, cit deungoe beugöt doa Nabi Muhammad, putra geumeudoa. Ha, geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Nabi droen nyang peurtama, ya Allah, neuciptakan, neupeutreun keunoe u donya Nabi Adam. Beliau neuciptakan hideh di langét manyang dalam syeuruga, neukeubah tuboh jasad jeunazah inoe i bumoe. Lôn, ya Allah, bék neupeugét lagée Nabi Adam, neupeulahé hinoe i bumoe, neukeubah jasad keudeh u ateueh. Bék, ya Allah, sayang that umat lôn akhé donya nyang hana sigoe lahé ngon lôn, hai teumé kalon lôn, mereka bergembira setiap tahun merayakan kelahiran lôn, berselawat mereka, tapi awaknyan tuboh lôn hana itupat. Ka hana sigoe udeb deungon lôn, beuitupat bak toh kubu ku mantong. Geutueng di Allah Teungku. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Man dzara fi qabrihi wajaba syafalahu syafaati." Hi barangkasoe jak ziarah kubu lôn geupeugah, wajéb lôn bi syafaat keu jih teungoh di Yaumil Mahsyar, kheun Nabi. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, neubi ya Allah, kamoe nyang na hadir di sinoe bandum ya Allah, keuluwarga kamoe ya Allah, beutroh kamoe langkah ya Allah, keudeh bak kubu Nabi kamoe nyang paleng teucinta, Nabi Muhammad. Amin. Beudôh éh bék teulat cit, meuha han troh. Bék teuôt-teuôt, amin, beutroh bak Nabi. Beudôh éh, po tujoh beungoh, po tujoh seupôt. Hana beudôh-beudôh. Sigoe-goe si ka ibloe kapan-kapan lé peurumoh teuka ipeuduek i sampéng, peujadeh udeb, peumaté. Nyan, maka layaklah geutanyoe taperingati Maulid Nabi bak malam nyoe deungon bergembira teubersama nyang ka taduek-duek nyang lagée nyoe rupa. Selanjutnya, takzim yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Geuchik Gampông beserta PJ. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada calon-calon geuchik nyang padub uroe teuk geupeugah lé Pak Camat bunoe nyang bahwa akan geuadakan pesta demokrasi untuk piléh peumimpin geutanyoe. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, sapeue pakat, ureuëng peuteupat, meunyoe na ureuëng paki-paki lam desa. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat Pak Muspika ataupun yang mewakilinya, Bapak Camat, terima kasih telah hadir bak malam nyoe bersama kamoe juga di sinoe. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat operator sound system beserta rombongannya, mereka adalah jak pasang watée hana lom tajak geutanyoe u meulasah, iwoe awaknyan ikot barang Teungku, watée leupah tawoe geutanyoe tinggai sidroe hinoe lam ujeuen, mereka juga ikut andil. Teuôt sidroe ureuëng man ureuëng sound Teungku kon ka tasewa sound. Teuma walaupun ka tasewa sound, meunyo ata ureuëng nyan mi kamoe hana mampu untuk meupeugah haba hinoe di noe le droe, apalagi cukup jiôh ureuëng. Meunyoe tapeugah lagée nyan Teungku, kareuna sound tapeusewa, bah meunan keudeh ka jrai hana peue-peue adak lam ujeuen raya, sama si lagée tapeugah taneuk jak u tanoh suci Teungku. Ilôn kon kubayeue tiket peusawat. Ikheun lé awak peusawat, neumeulangue mantong rot non, teungoh kaju keudeh enteuk bèk ék peusawat. Adak tabayeue fasilitas wasilah tanyoe ibadat rayeuk manfaat terhadap ureuëng nyan, nyang beumuphom bèk teungiek-ngiek lagée seumiek yue tutue sabe. Bèk hana meupeue-peue trom lé miet-miet gob. Ha, beumuphom bacut sama menghargai. Nah, nyan kon cerita hinoe lôn peugah, cerita bak gob, kejadian hinoe. Nyoe ilôn lôn teupeue malam nyoe, geupike lôn kiban, bungong kon ikeue geupeuduek i likot. Meunyoe kupeuduek ikeue, meunyoe geuglueng, abéh péng desa nyoe payah bayeue. Geupeuduek i likot, pat bungong dum, pat neukalon bungong dum kok le. Ha, pat nyoe, nyoe boh pép-pép okon kah? Pike susu bunoe kaméng hideh. Lagak dah bungong dum. Nyoe yak puwoe tagob meunteuek bèk ikab i kaméng payah bayeue nyoe. Nyoe hana itanggong lé BPJS nyoe. Aman, nampak ka layé ladôm nyoe janda bolong tham. Nampak iyup ka teusut-seusut lidah mertua. Mertua lagée nyoe, titi mete lidah geuh. Buka. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah. Malam nyoe geutanyoe mi taperingati hari ataupun kelahiran Nabi Muhammad. Peue hikmah tapeugét maulid? Nyoe payah teupeue. Reuôh reuah abéh hareuta. Reuôh reuah abéh teunaga. Tôb keudè-keudè geutanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe nyang na i Pidie, Pidie Jaya nyoe. Ideh bak lôn ka ipalang keudè di Aceh Utara padub boh, maaf, kami tutup satu minggu, maulid di kampung, ituléh ubit raya inan. Tateupeue nyoe meunyoe i Pidie, Teungku, woe keusatuan mantong kong untuk peugét maulid Nabi. Na keudè beusoe bak kamoe ideh, lam sithon teutab tôb maulid gobnyan 3 minggu untuk woe gampông peugét mulod. Keubah buet-buet, keubah hareuta-hareuta, keubah keureuja-keureuja. Tanyoe jak keureuja padub uroe padub malam. Ya, keureutah-keureutah layang, nyoe putra nyoe pat kali peugét dumpeue segala macam cukup lagak. Nyoe buet geutanyoe aneuk muda. Peureulée beutateupeue peue hikmah di balik daripada rahasia peugét dakwah. Nyoe peureulée tateupeue. Rahasia di balik nyoe adalah na tapeugét Maulid Nabi. Wa yajibu an ya'rifa nasabahun Nabi. Wajéb bagi geutanyoe mi nyang bahwa untuk takeunal silsilah Nabi min jihatil abi wa ummi, geupeugah lam kitab. Daripada pihak ayah Nabi dan pihak mak Nabi. Nyoe keuwajiban geutanyoe untuk takeutahui. Maka rahasia di balik peugét dakwah taundang teungku. Watée taundang teungku geupeugah silsilah Nabi. Watée geupeugah silsilah Nabi lé gurée nyang na di ateueh podium nyoe, soe mantong nyang taundang, gugur fardhu ain han geutuntut di Allah Taala singoh. Nyoe dit mulia. Neujak peulewat fardhu ain gob, iron panitia, iron ureuëng gampông keunoe bandum, neuundang gurée. Karena wajéb teupeue silsilah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad aneuëk Abdullah, Abdullah aneuëk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuëk Hasyim, Hasyim aneuëk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuëk Qusai, Qusai aneuëk Kilab, Kilab aneuëk Murrah, Murrah aneuëk Ka'ab, Ka'ab aneuëk Lu'ai, Lu'ai aneuëk Ghalib, Ghalib aneuëk Fihir, Fihir aneuëk Malik, Malik aneuëk Nadir, Nadir aneuëk Kinanah, Kinanah aneuëk Khuzaimah, Khuzaimah aneuëk Mudrikah, Mudrikah aneuëk Ilyas, Ilyas aneuëk Mudhar, Mudhar aneuëk Nizar, Nizar aneuëk Ma'ad, Ma'ad aneuëk Adnani, Adnani aneuëk Udud, Udud aneuëk Muqawwim, Muqawwim aneuëk Tairah, Tairah aneuëk Ya'rub, Ya'rub aneuëk Yasjub, Yasjub aneuëk Nabit, Nabit aneuëk Ismail, Ismail aneuëk Nabi Allah Ibrahim. Keudeh meusambong. Bak nek geutanyoe Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim aduen meutuwah na dua boh istri neuh. Yang pertama bernama Siti Sarah, yang kedua Siti Hajar. Yang pertama neumeukawen ngon Siti Sarah mi. Maka jalur dari Nabi Allah Ibrahim bak Ismail, hana nabi meusidroe bak watée nyan paseue keucuali Nabi Muhammad. Rot jalur toh cit lé nabi dum, rot jalur Siti Sarah. Karena na dua istri Nabi Ibrahim. Yang pertama Siti Sarah. Umu Nabi Allah Ibrahim 120 thon bak watée nyan mi. Umu Siti Sarah bak watée nyan 80 thon. Ka iponis oleh kedoktoran yang bahwa kalian tidak bisa melahirkan bayi seorang pun. Doktor ka iangkat tangan bak watée nyan. Han lahé, mandul adak bahasa geutanyoe. Watée neujak bak saboh uroe teungku neulewati bak saboh teumpat. Hinan na raja nyang zalem. Apabila bak watée nyan irumpok ureuëng inong teungku, icok lé raja ipeurkosa teungku. Maka deungon syarat, barô han icok lé raja nyan peugah saudara bak watée nyan. Peugah saudara, meunyoe tapeugah peurumoh, raja bak watée nyan teungku, peurumoh gob galak ai. Nyan neukalon raja jameun. Meunyoe peurumoh gob galak ai, meunyoe peurumoh droe ai, ka meutungki ai rumoh hana ipakoe. Nyai raja limpap nyan. Lawét nyoe na aneuk keumuen sidroe sapat teungku, sika keureuléng peurumoh gob asai gleh bacut. Ji ureuëng inong geutanyoe beubaik tanyong. Leupah lakoe jak mita raseuki u Medan, u Jakarta. Ikeudeh ijak u Malaysia. Ilakoe keureuja bangunan ideh teungku, itot droe ngon mata uroe 30 lantai ideh. Watée itekui iadok seumén teungku. Ék watée itoh teungku itot lé uroe, itam siblah, ijo siblah. Ikirém péng keunoe u gampông. Iron hana, na HP, gadoh kirém WA keunoe, gadoh kirém WA keudeh, meucewek keunoe, meucewek keudeh. "Halo Bang Junet, mari kita tet-tet." Ilakoe ideh tu sét lidah hai bak imita péng. Nyoe hana hinoe keujadian. Hana nyang meungaku. Nyang meungaku insya Allah sidroe dua lhée peuet limong blaih nam. Nah. Beumuphom tanyoe ureuëng inong. Ka keu teungku. Rupa jih Nabi Allah Ibrahim bak watée nyan neupike kiban cara takot icok peurumoh lôn Siti Sarah. Siti Sarah hana geubandeng lagak bak watée nyan. Meugeupeugét teuk tong saboh. Geupeugét peuti, geupeuleueb Siti Sarah u dalam nyan. Geupeuduek ateueh unta, geubeudoh, geubeurangkat. Keunong raja-raja bak jalan. Stop, itanyong, "Ibrahim, putra ilikot." Seuôt Nabi Allah Ibrahim, "Barang." Ijingok lé awaknyan, "Memot," ada memot pi barang. Isalop, "Ureuëng," ada ureuëng pi barang. "Soe nyoe?" "Saudara lôn," geukheun. Dan geukheun peurumoh ka icok. "Saudara lôn." Teuikheun saudara lôn, rupa jih teungku awak keunong razia bak jalan jak lapor bak bos. "Bos, bos, na ureuëng lam tong." Lam tong toe, lam peuti pasoe. Man soe? Kon istri, peugah saudara. Ureuëng lagak kuet, kuet barang. Meunyoe lagak adak kon peurumoh pih cok, ikheun. Icok iba teuk lé raja. Ipeulop teuk u dalam cintra, saboh cintra. Nabi Allah Ibrahim dipisah dari jiôh. Deungon izin Allah hana meuhijab, deuh geukalon kiban keulakuan raja inak peubuet ngon Siti Sarah, deuh geukalon hinoe lé Nabi Allah Ibrahim sambari gobnyan geumeudoá, Teungku. Watée raja ineuk jak ineuk mat Siti Sarah, rab ineuk mat, teuglong jaroe. Kurang mat Siti Sarah. Rab teuglong. Ineuk mat rot noe mi, teuglong jaroe. Ineuk jak ngon aki, stroke. Igrak seublah teuk, stres. Ikheun lé raja, "Aduh!" Keu Siti Sarah, "Pakon?" "Oh, aja lé buah haba." "Sarah, kameulakée bak Tuhan ka. Tolong minta kepada Tuhanmu, Sarah, supaya disembuhkan saya. Saya tidak mengganggukan dirimu lagi." Oh, meunan, geumeudoá Siti Sarah bak Allah Taala. Ban geumeudoá, meugrak lom, lumpuh puléh, stroke gadôh. Ikalon lé raja, "Kuramat ureuëng inong nyoe." Nyan neukalon karamah that neuh, nyang keujeuet droeneuh mi kan? Halo, keunoe ngieng beugét, droeneuh kuramat i rumoh. Kuramat. Nyang na lakoe neubrok-brok akai kan? Kuramat, han jeuet geugrak droe geuh, han patéh. Ci neuuji sigoe nyang brok-brok akai, neuboh ju racôn tikoh lam bu meudinoe. Watée geupajoh, meunoe teuglong. Nyang yo teuh payah tok-tok miet i meulasah, innalillah, ha udeb lé ngon doá teuh, nyan nyang yo teuh. Dak meujeuet tauji studi bandeng sigoe-goe, lakoe nyang brat-brat meunan tapeugah ngon karawat keu sigoe-goe, ngat lagée tuleueng layang gohlom beureuhenti meunoe. Nyan, Teungku. Rupa jih raja meunyeusal, meunyeusal. Watée ka raja meurasa meunyeusal bak watée nyan, ikheun, "Sarah, lôn bi hadiah keupada gata, nyoe pat sidroe peurempuan untuk khadam gata." Nyoe keuh Siti Hajar nyang ijok. Hadiah untuk Siti Sarah. Nabi Allah Ibrahim rupanya bak watée nyan ka na hadiah saboh, geujak ngon Siti Sarah. Sudah dapat satu lagi mereka. Ka na dua droe likot keuceudeuet, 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 adak basa geutanyoe geujak. Seukian lama Nabi Allah Ibrahim geumeudoá, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubi aneuëk keu lôn sidroe, aneuëk nyang tabah, nyang saleh di ateueh rhueng donya, nyang jeuet keu payong tukang peulindong lôn dalam blang padang mahsyar. Teunyata hana treb keumudian watée lheueh geuwoe nyan, geukheun lé Siti Sarah, "Ibrahim, suami lôn, lôn hana peue neupreh, hanjeuet lé meungandong Ibrahim. Wahai suami lôn, hana peue lé neudambakan seorang bayi. Keudoktoran ka ivonis nyang bahwa lôn hanjeuet meulahirkan. Jinoe nyoe pat Siti Hajar, neujimak lé droeneuh, lôn jok keu droeneuh, jadikan sebagai istrimu juga. Siapa tahu eunteuk bak Siti Hajar lahé bayi hinoe." Oh, geukheun lé Nabi Allah Ibrahim. Geujimaklah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, singkat cerita, mumé Siti Hajar. Watée mumé Siti Hajar 9 buleuen 10 uroe aduen seukalian, lahélah nyang keuh Nabi Ismail. Rupa jih 13 thon lheueh lahé Nabi Allah Ismail, Allah Taala geutueng doá Nabi Allah Ibrahim saboh teuk. Pakon? Kareuna Siti Sarah tabah. Tabah, geupeukawen Nabi Allah Ibrahim geubri idhin deungon ureuëng inong laén. Maka Allah Taala geupeutreun bantuan. Siti Sarah pun mengandung. Namun sigohlom mengandung Siti Sarah kepada Nabi Ishak alaihissalam, Siti Sarah cemburu. "Droeneuh, ka na sinyak bak Ti Hajar sabe neuwoe keudeh neujak cukéh-cukéh. Lôn cukéh mak, cukéh aneuëk, lôn cukéh aneuëk, cukéh mak. Lôn cemburu ku, neujak boh keudeh awaknyan bék lé hinoe." Nyan geutreun peurintah Allah mi. Meupisah Siti Hajar deungon Nabi Allah Ismail keudeh bak aki bukét Safa dan Marwah, keudeh geupeuduek. Maka lheueh nyan hana treb keumudian, hamillah Siti Sarah pula deungon idhin Allah Taala, melahirkan Nabi Ishak. Lheueh melahirkan Nabi Ishak, melahirkan Nabi Yakub dari jalur nyan. Nabi Yakub na aneuëk nyang paleng ganteng saboh nyang bernama Nabi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf na saudara nyang bernama Imran. Dari arah Nabi Imran itreun melahirkan dua droe nabi. Yang pertama Nabi Musa, yang kedua Nabi Harun. Dari arah Nabi Harun itreun dua droe nabi u miyueb nyan, Nabi Ilyas dan Nabi Ilyasa. Nabi Yusuf na saudara lom yang namanya Bunyamin. Dari Bunyamin na saudara sidroe nyang jeuet keu nabi, Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yusuf na saudara geuh lom nyang disebut dengan Yahuza ataupun Yahuda, nyang jeuet keu aneuk cucoe daripada Yahudi. Dari arah nyan teungku na nyang jeuet keu nabi, Nabi Daud. I miyueb daripada nyan na Nabi Sulaiman. I miyueb daripada nyan teungku na Nabi Zakaria. I miyueb Zakaria na Nabi Yahya. Saudara Zakaria na peurumoh geuh. Peurumoh saudara Zakaria bernama Hannah. Dari saudara inong, na aneuk inong saboh bernama Siti Maryam. Siti Maryam na aneuk geuh saboh bernama Nabi Allah Isa alaihi salam. Puntông keuturonan dari Siti Sarah sampoe troh bak Nabi Isa. Keuturonan dari Nabi Allah Ibrahim, Siti Hajar, Ismail, troh bak Nabi Muhammad. Na mulia peugöt dakwah, peugöt maulid mi. Mulia that-that. Reuôh gata hai aduen meutuwah, hai panitia, hai aneuk muda gampông nyoe, akan geubayeue lé Allah Subhanahu wa Taala singoh ka tapeugöt acara lagèe nyoe, tapeuglah fardhu ain ureueng gampông teuh. Saboh. Nyang keudua, peue hikmah tapeugöt dakwah? Lam kitab geupeugah na saboh riwayat, wa qalal Mubasysyiru At-Tarazi rahimahullahu ta'ala, bi dzikri maulidin nabi asbaha wajiban asasiyan li muwajahatid darrati fi hadzihil ayyam, meutuléh. Meunyoe meunurot peundapat Syekh Mubasysyir At-Tarazi rahimahullahu ta'ala, lam kitab hai mi meutuwah, hai aduen nyang teuhoreumat, peugöt maulid Nabi, peugöt dakwah lagèe nyoe, peugöt panggong lagèe nyoe, asbaha wajiban asasiyan, wajéb seucara meundasar geupeugah. Pakon, keupeue geupeuwajéb peugöt panggong ureueng Islam nyang lagèe nyoe rupa? Bèk manfaatkan panggong nyoe lé kafé-kafé, panco generasi. Li muwajahatid darrati fi hadzihil ayyam, untuk menandingi hari-hari besar kafir nyang teungoh marak, teungoh viral akhé-akhé donya. Meunyoe meunan, peugöt podium nyoe untuk tapeutandeng panggong keyboard gob, bèk peugöt lé band di Aceh. Pun jangak keunoe, roh droe droe tép-tép layu sigoe-goe bak TikTok. Nyang neukalon baroesa kureueng panggong bacut teungku, kai blang padang, keu kai peugöt konser teungku lah. 1 Muharram nyang ka lheueh teungku di Aceh Timong, ramé-ramé datang ureueng. Maka nyoe keu nyoe, seucara meundasar meunyoe meunurot kheun Syekh At-Tarazi rahimahullahu taala, wajiban asasian, wajéb peugöt panggong lagèe nyoe. Keupeue? Li muwajahatid darrati fi hadzihil ayyam, tapeutandeng ngon panggong gob. Ma baroesa neu teungku watèe ipeubuet lé awak nyoe teungku i blang padang. Arahan daripada MPU hana ipatéh, lém Faisal itantang. Karena seuruan nyang jeuet geupeugöt lé ulama Aceh. Nyang beurhak nyang meuyum stempel gubernur, bupati nyang meuyum stempel, camat, ipat geuh meuyum stempel camat. Óh lheueh nyan geuchik keu ukeue lam gampông, meuyum stempel geuchik, maka geuchik jeuet geupeugöt aturan singoh. Walau seucara hana teumbôh seucara lisan boleh-boleh saja, hana peue-peue, tapi komunikasi ngon Pak Camat ilèe, nyan meunan Pak Camat. Meunan komunikasi, bèk enteuk lheueh neupeubuet, watèe idrop, neupeugah camat yue, geujak drop camat, geupeugah camat, geupeuneuk yue, hana yue ikèe, awak nyan peubuet keudroe keuh. Ya, komunikasi. Watèe ka takomunikasi, geutanyoe inoe tuha peuet, tuha lapan, geuchik dalam gampông, ka na idin camat. Dak teukeudi drop singoh, insya Allah ka sama-sama lam peunjara. Nyan meunan Pak Camat. Uroe inspektorat sidroe teuk ka leungkap u dalam. Lheueh nyan gunci ju pintoe nuraka, hanjeuet tamong-tamong, nyoe tawak lôn. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, ka peugöt panggong nyang lagèe nyoe rupa? Meuhai peugöt panggong kok. MPU peungot nyang ka lheueh teungku i Banda Aceh. Seulawat ipeugah haba nyan. Nyoe yo lôn teungoh hinoe teungku, di barôh cot nyoe singoh ipeungot teungku imum. Lheueh pesta lagèe daerah Langsa Kuala Simpang na peuduek keyboard i gob malam. Nyoe ka na ipeugöt bak geutanyoe di Aceh, ka na iduek sapat. Cuman cara sagai lagèe laén ipeugöt. Nyoe cukôp jiôh ipeugöt boh, ipeuduek boh u gob. Nyoe tina reuncana cok pulang. Aji ju keudeh ilèe. Ipeugöt panggong lagèe nyoe rupa. Peutandeng ngon panggong tanyoe, bila peureulèe bèk piôh-piôh dakwah. Hai muti bèk lôn dakwah sampai beungoh maté kulah. Malam teungoh peugöt lom, meusapat lom ureuëng keunoe. Taundang lom gurée, geubi lom iéleumé pada geutanyoe. Malam susah peugöt lom. Meuseu teukeudi na gampông na pesta. Ineuk peugah malam teungoh tapeugöt lagu-lagu simalam. Taundang artis-artis Aceh peugah meusimalam. Hana watée kamoe na dakwah meulasah tapeugah. Meunyoe hana tapeugöt lé geutanyoe, ipeugöt lé gob. Ibeudôh keupala lorong, ijak bak Teungku Imum. "Teungku Imum, ilôn uroe Minggu nyoe kon Teungku Imum nak peukawen aneuk dara." "Nyoe," geuseuôt Teungku Imum. "Cuma malam jih Teungku Imum na acara lôn peugöt biôh, lôn peugöt panggong." "Peue acara geutanyoe Teungku Imum?" "Hai acara selawatan-selawatan." "Oh, jeuet meunyoe seulaweuet-seulaweuet hana peue-peue." Padahai kon selawatan. Biduan Kuala Simpang Medan ipat bak hotel ka ipeuéh peuet droe. Ineuk peucén ateueh panggong. Kheun Teungku Imum, "Oh, jeuet, meunyoe seulawat-seulawatan jeuet, kayue kheun bui meudalae bacut eunteuk göt," iseuôt. Teungku Imum ék peungot, meu-MPU baroesa ék peungot i Banda. Ulam Teungku Imum meuyak kek dan. Ipeungot. Kheun Teungku Imum, "Oh, göt, meunyoe lagée nyan hana peue-peue, hana meulanggar." Beudôh Teungku Imum geuwoe u rumoh, seupôt iwoe peurumoh Teungku Imum. "Hai yah, hai yah, hai. Kudeungoe informasi droen ka neubi idin lagoe ipeuduek konser sagoe jih band keyboard nyan poh nan teupeu." Deh Teungku Imum, "Peue tra keyboard nyan?" "Keyboard, awak sôk luweue-luweue keutat nyan ka jiundang ipak ikot keutat i luweue, meugeuntot hanjeuet itoh inoe nyang ban keutat i luweue nan teupeu droen." Pane nyoe seulawatan ipeugah, kon seulawatan ayah hana patéh. Geukheun lé Teungku Imum, "Man kiban cara tatham?" "Tatham hanjeuet lé meunyoe ka lheueh tabi idin. Itot rumoh teuntu hana ho tawoe tanyoe. Poh hana turi awak nyoe inan gampông nyoe." Ikheun lé awak nyoe, "Oh, teuma kiban?" "Kon meunan, na cara saboh. Cara jih telepon geuchik, telepon tuha peuet. Cara jih telepon keutua peumuda. Tajaga eunteuk malam taduek di sampéng panggong, bék ikheun lagu-lagu bakhe." Dina ék tajaga tanyoe. Poh 10 ka teungoh Teungku Imum. Awaknyan meulayi lén peulangi eunteuk poh 3 malam. Hideh balap lipéh eunteuk watée sawer-sawer. Pane ék tajaga? Peusapat ureuëng-ureuëng tuha blah deh tujoh droe, blah noe tujoh droe. Ureuëng tuha umong 100 wateueh ka. 101, 102, sabé sampoe Teungku 115, tameurumpok ngon tanyoe tanyong, "Abuwa padub ka umong noe?" "Au toh lé, hai cucoe, umong lôn, pokok jih ngon meulasah tuha lôn." Ka peureté DPO malaikat Izrail teungoh geuseutôt-seutôt hana geuteuho, ka geujak musöm bak band gobnyan. Nyan pi gobnyan iba cucoe geuh. "Tabalong tiga kudeungoe informasi di na keyboard." "Ho kuba Abu?" "Kaba ku. Ngak kungieng kadang hana treb lé umong ku. Takot maté-maté ku, geutanyong malaikat u tu'oh jaweueb singoh. Geutanyong man rabbuka, takot geutanyong eunteuk wa ma bantuka. Hana u tu'oh jaweueb." Ya intat cucoe geuh. Hana jak tueng-tueng gohlom abéh acara. Adam taplé ié inan sira geuduek ka timoh gari. Watée ék biduan Teungku, anggét keutat pakaian Teungku. Ka ineuk meulagu, watée ikalon na Teungku Imum. Ikalon blah deh na geuchik, na tuha peuet, na ureuëng tuha meugaréh. Carông awaknyan Teungku, awak meulôb nyan. Haba ipeugah idin seulawatan awai. Ikheun lagu nyang meusyariat Islam bacut ilée. Haba mantong Teungku Imum ngon Pak Geuchik. Pesona jilbabmu. Haba mantong Pak Geuchik. Anggun di wajahmu, setiap kulihat bertambah ayu. Geumbiar jilbabmu meredam nafsu, busanamu menyejukkan kalbu. Kheun Teungku Imum, göt agak band nyan. Peue sit geupeugah Teungku Sofyan hana göt, lempap gobnyan. Ka geunak keu Teungku Imum. Rupa jih bak watée nyan geukheun Teungku Imum, rupa jih göt ilôn kuak woe, singoh suboh bak kudong imum ilôn seumeujid. Awak kah ka leumbot lai jakrong hana teusuet ka sabab kajak seumeujid. Kajaga geuchik beuh tuha lapeuet bék ikheun lagu bakhe, göt geuseuôt lé ureuëng nyan. Beudôh woe Teungku Imum, jeuem ka poh 11. Tengeng Teungku Imum hana lé, ureuëng tuha gohlom geuwoe. Ikheun lagu si ureuëng tuha ilée saboh mangat geuwoe. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Ureuëng tuha geucukéh ngon geuh, Izrail jak tawoe. Beudôh woe ureuëng tuha. Teungku Imum ka geuwoe, ureuëng tuha ka woe. Tinggai Pak Geuchik inan ngon tuha peuet, tuha lapan teuh inan keutua peumuda, jeuem ka poh 12. Teukalon hana lé ureuëng tuha, hana lé sapeue, oh, hana lé ureuëng nyan. Lagu ka ipeuék bacut Teungku, jeuem ka poh 12. geuchik mantong tinggai, tuha peuet mantong tinggai, teungku imum ureuëng tuha, ka geujak woe, ipék lagu bacut. Bila muda-mudi dimabuk cinta, di tempat yang sepi duduk berdua. Nyang ka meudisko bacut musik. Ikheun lé Pak Geuchik, "Kèe kuwoe mé, ka meunan-meunan, kuolah ata i rumoh mantong peubuet hinoe." Beudah woe, geuchik ka geuwoe, teungku imum ka geuwoe. Ureuëng tuha hana lé, jeuem ka poh 1, lagu ka panas. Belah duren di tengah malam, paling enak dengan kekasih. Dibelah bang, dibelah, aduh bang, enak dibelah. Jangan lupa ditutup pintu, nanti ada orang yang tahu. Jangan lupa ditutup pintu. Ilôn po tu, iplah boh drien sampéng tiang listrik, hana tôp pintu. Ikheun lé tuha peuet, "Ikèe mé, ka meu'en plah-plah, kupeuplah ata i rumoh mantong," ikheun, geuwoe tuha peuet. Jeuem ka poh 2, teungku. Ka poh 2 ka hana lé, teungku. Nyan lagu ka panas, ujeuen ka itreun rintik-rintik, aneuk muda, teungku, ka ipeusapat péng 50 ribèe sapoe untuk tamah watèe dari poh 2 keu poh 5, sambong biduan. Ujeuen ka itôh, ureuëng ka abéh sijuek, lagu keunong lagu malaria. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Basah, basah, basah. Sun, sun bacut, nyang meukeusut karab hasé jipreh-preh teungku teungeut, nyang ubit-ubit jineuk peukafé. Bacut-bacut imeulôp igob. Maka, wa qala al-Mubasysyiru At-Tarazi rahimahullahu ta'ala, bi dzikri maulidin Nabi syarifi asbaha wajiban asasiyan. Keupeue? Li muwajahati dharati fi hadhil ayyam. Peugöt panggong nyoe keuwajiban meunurot Syekh Al-Mubasysir untuk tapeutandeng panggong-panggong keujahatan nyang teungoh viral sampoe kiamat donya. Ka dua boh poin. Dakwah hana le-le malam nyoe, saboh teuk ka abéh. Nyang keulhèe, ngon wab tapeugöt dakwah nyoe mi. Ya, beujeuet tacok contoh suri teuladan keuhidupan daripada Rasulullah. Nyan nyang paleng peunteng. Dakwah tiep thon teungku, na tapakai akhlak Nabi peue hana. Dakwah hana pré watèe uroe nyoe, le bak meulasah, na bak lorong, na bak dayah, na bak balè. Saboh gampông bila tajumlah, na dakwah teungku meu-10, 20, 30 goe dum teungku kadang-kadang. Cukôp tinggi dakwah, tapi ureuëng ho treb meutamah le dakwah mantong kureueng perubahan. Mampu tapiôh dakwah teungku, meudum na dakwah lagèe nyoe hana tapiôh dakwah teungku, meumeulasah ipeugala lé awak nyoe. Dakwah jalan terus nyang namun geutanyoe tacok iktibar bak Rasulullah, minimal paleng kureueng ngon tapeugöt dakwah. Tingkat hana meuubah nan meulasah lé ka jeuet. Nan meulasah mi, hai mi keunoe neu-eu, hana treb lé dakwah. Nan meulasah dua goe ka meuubah mi. Di Aceh, thon 70 keu 80. Nyan nan meulasah meutuléh MLS, meulasah barôh cot. Hana peudeh. Neutanyong bak ureuëng awai nyang ka meuninggai, nyang hana lé udeb meusidroe. Thon 80 hana cocok MLS. Gasa that. Ibalek MNS, meunasah. Dari MLS jeuet keu MNS. Kutakot ukeue singoh meunyoe ubena generasi uroe nyoe hana tapeugöt-peugöt dakwah, hana tajok awaknyan bak peundidikan. Laloe tanyoe ngon tapeugöt meulasah tarelip cukôp lagak-lagak. Laloe geutanyoe ngon tapeugöt meuseujid nyang cukôp hayeue-hayeue miliaran. Tapi tuwoe geutanyoe ngon tapeugöt asoe peumakmu meulasah singoh kureueng tapakoe bak dayah ngon bak balè peungajian. Soe nyang akan peuramé meulasah singoh? Meulasah ubena ka jeuet nyoe. Meunurot kukalon piôh sang. Meusaboh sah tan peunoh mugreb. Le lam weue leumo ureuëng daripada hinoe. Bah hi. Bèk ka that-that neupeugah haba teungku. Han teumé woe. Keujeuet han teumé woe, moto iho kuculok u lampôh walét. Peunoh minyeuk kuboh, keudeh keue kuyue peudong. Kon teungku, hai bi seudeukah eunteuk. Ka, neupike lôn wak mita seudeukah kujak keunoe. Ilôn kuwak peugah amar ma'ruf nahi mungkar kujak keunoe kon kuwak mita seudeukah. Masalah seudeukah ilôn ka geubi-geubi, han geubi kupreh. Payah tawoe ju man. Nyan. Meunyoe meunan mi, nyan. Beumubah, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng agam. Nyoe pat meulasah nyang ka lheueh tapeugét, bék sampai payah taubah lom sigoe teuk nan. Uroe nyoe di Aceh rab payah taubah nan meulasah watée tajak. Lôn ureuëng jak rata daerah, Teungku. Dari Kota Fajar kadang-kadang hideh teutôb keudeh u Aceh Teumieng kadang-kadang tajak. Lôn piôh watée seumayang leuhô bak meulasah gob, bak seumeujid gob, rab binéh jalan rata-rata. Ka 18 thon leubeh kureueng. Óh lheueh nyan tapiôh bak masjid, macam model takalon. Masjid cukup lagak-lagak, meurelit, dumpu segala macam. Ureuëng seumayang peuet droe. Até tameh-tameh dua. Na peuet geuh. Keupeue meulasah raya-raya, keupeue masjid hebat-hebat. Meunyoe generasi nyang duek-duek nyoe, nyang ubé-bé noe nyoe, tukang peuramé meulasah, peumakmu masjid singoh, hana tapakoe uroe nyoe bak dayah ngon bak balée peungajian. Ka kajak-kajak keudeh beuet, han kajak bék keuh. Keupeue meulasah tapeugét raya-raya? Ngai peugala lawak nyan ukeue. Generasi peugét, meulasah bangon. Generasi bahayeue beuhandal. Tukang peutimang meulasah dan agama, tapeujaroe bansa, tapeujaroe neugara, tapeujaroe agama. Awaknyan peureulée peugét. Nyoe uroe nyoe takalon meulasah, tajak mugreb, Teungku, sika payah tabalek nan sigoe teuk, Teungku. Bék lé MLS meulasah, bék lé MNS meunasah, peue cit taboh nan nyang cocok, meunan soh. Tajak ka soh meulasah. Na teungku imum dua geuh nan sabe tuha-tuha, geuh na lhée geuh sira geujak geutôb tungkat, ka cikok geuh ka meunoe, gobnyan lagée udeueng panamé. Tanyoe aneuk muda na, azan han tatem, meulasah han tatem, peumakmu peugét mulod mantong tanyoe bak nam peuntakue inan sangén. Nyoe lé peugét mulod, beuna jamaah, hana peukahi, turi kée awak kah dum. Ideh bak rum rawa-rawa meusapat bandum keuh ideh ka tép-tép layeue apa hana kuteupeu. Terus, terus, bacut teuk, bacut teuk. Mak TikTok teungoh malam ideh gadoh ka peukaru inong lahé adum ideh. Bék lé nyoe beugok akai bacut, beungéh Nabi Muhammad lagée nyan akai teuh. Ka. Meulasah peumakmu. Bék tajak u meulasah Teungku, ureuëng tuha-tuha lhée ka geudong geukheun sabe ngon-ngon geuh. Nyoe lôn tukang azan, ilôn han sép lapah ka kamat ikah. Geusui gobnyan, jeuet lôn kamat azan laju. Lôn tukang dong imum, doa, droeneuh kheun laju. Beudôh sidroe ureuëng tuha, teunaga Teungku han sép lé, umu ka 115 ka. Ka lheueh pengumuman sigoe rôn meuraya meuninggai, rupa jih maté suri udeb lom. Nyang keu nyan awak peuudeb agama ku keu pajan maju agama, meuninggai lah agama. Keupeue meulasah lagak-lagak that. Ka geumumat bak bintéh geumeusadeue meunoe geucok miet geuazan meunoe ka geudong lagée awak preh 300 poh 3 malam. Geuphéng nyak bék reubah, kuda-kuda geupasang. Teuga hai lé geuklik geujampung irama mo. Allah, hayya 'alas salah, Allahu akbar. Pom reubah geuh. Nyoe awak peutimang agama ukeue. Teuka reubah meuleuhab keudeh. Na aneuk gampông Teungku, aneuk iwoe dayah meulhée droe aneuk inong, inong jak seumayang mugreb u meulasah, ipike saban lagée dayah. Bai neuk tamong u meulasah, bai ngieng ureuëng azan ka reubah, kumbong jakrong iplueng iwoe. Ibalap. Troh rumoh geutanyong lé ayah, "Hai nyak, keupeue kawoe hana kaseumayang?" "Ayah, ureuëng azan ka meuninggai." "Ka meuninggai nyan han, ilôn kutusoe nyan, nyang azan nyan. Kutusoe, ureuëng wakaf tanoh keu meulasah nyan. Nan geuh Pak Wadadeh, lorong rumoh blah deh, geuh nyan biasa, lheueh geuazan, pansan 10 minét lheueh nyan geubeudôh geukamat. Jak lom." Ibeudôh aneuk miet, ijak Teungku bak geupeugah lé ayah. Ban troh keudeh Teungku, geukheun lé ngon geuh, kok trek tumakninah geuh, hana ibeudôh-beudôh ngon tanyoe iazan. Hai, ka beudôh. Dan peubeudôh-beudôh geuh nyan geungieng jeuem u likot. Oh, polong, ka poh 8, ka insya goe. Geukheun lé ngon geuh, bék lé ka azan ka insya. Geulantoe taseumayang mugreb, tameuseulaweuet mantong geukheun. Hana lé pakat seumayang Teungku. Di malaikat ka geudong, "Ya Allah, tagulong malam nyoe keudeh pubèe." Hana hi lé donya. Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Toh miet keunong ata meuseulaweuet geulantoe taseumayang." Hana lé pakat seumayang Teungku. Geucok miet gobnyan. Nyan Nabi, igob ya Nabi, gobnyan nyan Nabi. Nyan Nabi, salam alaika. Nyan Rasul, salam alaika. I sampéng meulasah, na aneuk miet Teungku karab teungeut di ngon adék. Pruet teukeujot. Icukéh adék. "Adék, tajak u meulasah ya, Rasulullah ka troh." Ibeudôh aneuk miet wéh teungeut idong hinoe, ingat irém. "Abu, pat Nabi?" "Hana, tanyoe neukheun nyan Nabi, pat Nabi?" Sumpom nyan lam kulah untuk peungeut-peungeut gob. Igeureutak lé aneuk miet. Geukheun lé ngon nyan sidroe teuk, bangai meugom, nyan Nabi kheun toh miet keunoe keumubuet lôn geukheun. Geuilanya gobnyan saboh pucôk teuk, Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad. Meutuka-tuka meulahé. Maté agama lagée nyan. Pajan maju agama? Hai, nyang lagée model-model nyang jatuh bangun nyan, tapeugah ya umu 100 watée. Nyoe hana treb lé, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadi Awal, Jamadi Akhir, Rajab, Syakban. 4 buleuen singoh teuk, 5 buleuen teuk ka Ramadhan lom. Nyoe beujujur, taneuk ba agama meusu. Malam puasa troh taraweh. Taraweh bak tanyoe padum mi? Peuet lapan, peuet 20. 20. Peue beutôi nyang lapan, peue beutôi 20? Peue beutôi, meukajak tam saboh. Beutôi nyang 20, nyang lapan pih beutôi, nyang salah nyang hana jak meusaboh. Hai tingkat lapan ilée ka jeuet, ka han jeuet keu taraweh, jeuet keu sunat mutlak, ka meunan jih. Cara ba agama kan beuleumbut siangén, bék gasa meunan. Tanyong lé kafé, "Pak Ustaz, syarat masuk Islam apa? Syarat tamong Islam?" Tanyoe ustaz beumuphom cara jaweueb, beuleumbut, mangat jadeh tamong Islam. Nggak ada apa-apa, cuman mengucap aja. Bék salah tanyong, "Pak Ustaz, saya mau masuk Islam. Syaratnya yang pertama apa?" Geuseuôt ju lé ustaz nyan, "Potong telur," geukheun. Maté mai hai tamong lam Islam koh boh phon. Beumuphom tanyoe, bah meuwét-wét keudeh meulimong uroe lé hinan. Bék nyan laju tapeugah, beuna trik udeb lam gampông. Pak Geuchik, soe-soe nyang meunang singoh, pasti wajéb na lawan nyan, bék na pike leumbut di droeneuh hinoe gampông. Meunang droeneuh, wajéb neuiktikeuet nyang bahwa lawan pasti na. Man cara kusah bak droeneuh, lawan nyan neumutang péng meu-300, beubék ék bayeue, nyan jeuet keu daking droeneuh singoh. Beumuphom cara jih, bék lawan kreueh ngon kreueh, lôn. Iban kah na peureulée mutang péng. Padahai neubi péng that 300. Ka tateupeue jih, teuh ék bayeue. Tatamah lé lom 100 teuk. Tatamah lé lom 100 teuk. Padub ka utang lôn? 1,5 juta. Nyan beureukan ka ipeugah bak gob, hai. Geuchik nyan kon, gée bui kheun. Beureukan, beureukan ikheun. Bak lheueh taputang péng ikheun gob. Geuchik nyan kon hana béreh. Peue ka peugah? Kutrom keubukah muka keuh. Nyan geuchik nyang mantap. Padahai utang lé lempap nyoe 1 juta ék bayeue. Beucarông akai tanyoe. Hai, watée tatheun bubée lam lueng han roh lé eungkôt ka carông, ka SS3 eungkôt, hai lôb lé lam bubée. Kiban sit cara, cok bubée bahu, han peue laén roh na aneuk sungét teunginggi bak jalan. Meunan di cara. Nyang keujih kamoe teungku lawét nyoe ka meubuhu bubée teungku. Meupeugét balée, meupeugét dayah, hai jak ureuëng. Tabahu kitab bak keudè kupi deh, takheun meudua boh baréh. Tajieb lé espresso, tapop lé rukok. Bayeue teuka na awaknyan. Cara akhé donya jih. Nyan meunan ka. Meunyoe ureuëng nyoe nyang tayue baréh nyoe, tayue dang imum. Han maju meulasah, beulagak that jeuet neupeugét meulasah, neupakée AC-AC, kaca-kaca, dumpu segala macam. Neubi bu-bu gureng lom lheueh seumayang taraweh, hai jak teungku. Beuneupatéh lôn. Bila ureuëng dang imum hana jeulaih. Ureuëng tuha bunoe, umu 115. Nyang reubah pansan bunoe, nyang meuseulaweuet, nyan Nabi, nyan bileue. Lheueh taraweh poh 4 beungoh, beujujur, neujak peue han? Han, ya meulasah hana payah tanyong, hai jak cit. Teumasok nyang peugah nyoe hana reuncana jak. Hai tapeumalem-malem droe lheueh taraweh teungku. Imum odong-odong, tatathot, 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 tatathot. Poh 4 troh bak 20 rakaat. Hai jak ureuëng. Geubeudôh ureuëng tuha geukheun, jeuem ka poh 10 bék lé tapreh ureuëng, empat kana limong teuh, dandang tabaca Fatihah meutamah limong teuk. Itu awai likot, meutamah limong, gadôh peuet tinggai sa. Beudôh ureuëng tuha geukheun, saf, teupat dan rapat. Geukheun lé ureuëng tuha. Bak punyueng awak likot, saf, beucikok dan beujareueng. Watée geusujut gobnyan, taplueng. Ureuëng tuha kheun, "Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rab." Ka bila apa? Ya mah likot idong lé aki ngon. Gatrét lom, kadang trok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rab. Ka abéh lapah lom. Gobnyan mantong hi rab, awak nyoe ka abéh plueng. Lheueh saleuem tan lé ureuëng ka meutamah. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Oh, po lôn sidroe teuk tinggai awak nyoe hôi. Ka iwoe. Mana sudah pak ago, icing klot. Mai kah keujak hana kawoe, lôn bileueng hana soe keu lôn tika. Bileueng meudeh geuwoe cit, untông na honor geuh nyan 70 ribèe. Dan meudeh amin, amin, lheueh mazidah, amin lom keudroe, teuh u likot, meusidroe tan lé ureuëng. Pajan maju? Aci peulikak sigoe agama ngon seumaloe. Bèk ngon huköm sabé-sabé bak agama, na istilah ngon seumaloe. Teuh ngon seumaloe bak agama. Meulasah ubena, seumayang tarawèh kon dit mi. Simalam seumayang tarawèh 20 rakaat, tambah isya peuet 24, tambah witir lhèe 27, 10 malam 270 rakaat, 30 malam 1000 rakaat seumayang. Meunyoe odong-odong tapeulikak nyang lagèe bunoe lôn peugah nyan hana peue neuharapkan nyan peunoh ureuëng, sihan. Ureuëng tuha tukang azan, ureuëng gagap tukang kamat. Di teungoh jeuem lheueh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an. Ijak lawat likot. Trom tiga. Pom lam kulah keudeh rhot. Uroe nyoe bak agama beutamodis bacut, beda ngon beurokon. Watèe ijak u meulasah, watèe itikui bak sajadah, kreueh that-that, nyan pih han ijak lé ureuëng. Watèe jak lé u meulasah, kreueh that musala, abéh dok-dok teuluka. Watèe nyan ikab ijamok. Watèe jak lé u meulasah, le that jamok. Lheueh nyan hana hu lampu, hana hu lampu WC, dong dari jiôh, hana hu lampu WC, ya, hana ka putôh. Peue buet gilée Teungku Imum, lampu WC teumé putôh. Ka meudaleh keu Teungku Imum. Padahai kon nyan, si aneuk muda baroe nyan, yak cu lampu nyan, iba bala putôh, isak keunan, icok bala göt, iba laén. Nyang meudaleh keu Teungku Imum. Baroe nyan hu, baroe nyan hu ka putôh. Nyoe ban-ban akai uroe nyoe. Aci sigoe aneuk muda ngon seumaloe. Nyang lagèe nyang kheun seulaweuet bunoe, keu lagak that su kan? Ya, lagèe nyang kheun seulaweuet bunoe. Nyan taundang bak geutanyoe. 30 malam tayue azan. Nyan ngon seumaloe ramé ureuëng. Cok mi azan malam pertama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe nyan azan mi. Beudôh bulèe teuh kan? Na bulèe mantong awak nyoe. Hampui beudôh. Igah lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk dara hana roh ijak. Lagak that awak azan aneuk muda. Ikheun bak ngon, yak tajak u meulasah yak. Taeu soe azan. Pasti kok ganteng nyan, soe teupeu untuk jeuet keu jodoh geutanyoe. Nyan na ka ngon seumaloe peunoh aneuk muda tukang azan. Sira iplueng rot binéh nyoe idong bak binéh pageue, hôi ngon ni. Boiti, yak tajak. Nai Boiti lam kawan. Pinjam nan siat. Jika ada nama yang sama, tempat yang sama, itu adalah fiktif belaka. Iya, tajak seumayang tarawèh. Hai kujak, malam baroe poh 4 lheueh. Hai, malam baroe dong imum, odong-odong, nèk leman. Malam nyoe, 300 ngon hai ék, meulet-let poh 3 malam, poh kureueng ka lheueh, iya tajak. Hai kujak. Keujah hai kajak. Hai kujak. Rupa jih Boiti, imeukat kueh berbuka puasa jih watèe seupôt. Timphan imeukat 20 boh, kureueng blaih tinggai. Pak ék dak seumayang tarawèh. Nyan nyang saboh pih teungku kon lagot, bak mat-mat igob, rhot, ka payah bayeue. Kajak ayu keudeh. Hai! Bagah lheueh malam nyoe, peubuet keu poh kureueng hina i rumoh ilèe, beda ngon malam baroe. Hai ku, wala nonton sinetron jameun keudroe ku. Nonton sinetron Tujoh Serigala, lapan ngon droe ku. Ibeudôh ijak, sira ijak ipeugah bak ngon ni. Meutarôh-tarôh soe kah tukang azan, yak taglib yak. Aneuk dara teungku kok galak mi aneuk muda tukang azan. Nyang keu nyan bak agama ngon seumaloe. Aneuk SMA, aneuk kuliah, nyang kon sunat, wajéb ijak u meulasah. Yak pukiek tabeng, meutarôh-tarôh soe kah tukang azan, rab, ipukiek tabeng. Yeh, abang Mukli. Cukôp galak ai abang Mukli azan. Nyan hai woe-woe, takot kirém saleuem mantong lheueh seumayang. Nyan aneuk dara, dua boh saf, lhèe boh saf, ka peunoh ngon seumaloe. Tinggai peunoh ngon kareuna Mungkar wa Nakir eunteuk meudua boh saf tu. Nyang ka DPO malaikat Izrail, ho keuneuk kong malaikat hana geujak keunan. Geuduek bak keudè kupi pih, bèk pithon ju sie lawak nyoe. Geuduek lam kawan ramé pih, Teungku, bèk minyeuk kayèe putéh. Sigoe-goe geuboh minyeuk urot, bèk keumuyan. Ka meuninggai ngon-ngon nyang sampéng. Iparoh tanyoe, "Peubuet ngon keunoe droeneuh buah, bèk keumuyan maté gob-gob, nèk aweh keudeh kheun." Mai lôn ho sit kujak, dalam kubu keudeh neujak. Geujak u meulasah. Nyan, aneuk muda tukang azan, aneuk muda nyang dong imum, ikheun lé aneuk muda, "Saf, teupat, dan rapat. Seumayang malam nyoe, poh 9.15, ka lheueh, beda ngon malam baroe." Jamaah, iculok jaroe. Yes! Malam baroe ureueng tuha kheun, "Saf, teupat, dan rapat." Itu jamaah likot, "Saf, beucikok, dan beujareueng." Watèe sujud teungku imum, taplueng mandum. Beda Teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ka lheueh seumayang. Itanyong lé ngon kiban seumayang tarawih beuklam. Oh, cukup mantap, 20 rakaat, ikém sigoe meuteumé kheun Fatihah. Oh, pajan takheun teungku imum lagèe lhèe reutôh lé. Keupeue tujuan geuh? Teupeu nyang item jak ureueng lam malam singoh, mangat ramé ureueng bèk soh meulasah, geutanyoe pancing. Dibileue geuh lam geusaleuem teungku imum, ijih pingat bagah ka icok miet teungku. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Rab icok miet dibileue. Fadlan minallahi wa ma'ni. Geukheun teungku imum, "Oi, kutampa klon tu, wani amah kheun." Ngat bagah. I jamaah teungku pih, i kalon ukeue teungku volume aneuk muda ubé raya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamaah i likot, auto teungku iék keudroe volume. Sallallahu alaihi wasallam. Ingi bileue, hana peue geupancing. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa dzukrina wa maulana Muhammad. Ureueng tuha roh geubeudôh keudroe, geumita tamèh teungku. Sallallahu alaihi wasallam. Teungoh teurawéh. Geujak teungku ureueng tuha, geucukéh bak ulèe teungku imum. Oi, padub teuk trawéh, padahai ka patah bungong gob. Nyoe bèk neukoh eunteuk panitia beuh. Meusti jih bèk neukoh bungong mantong göt, bèk tajam that utak neuh. Ya. Padub teuk trawéh, 10 tamah 20 teuk, ka muda malam nyoe. Malam baroe pakat weuek. Malam nyoe pakat tamah, pakon mangat imum. Ya, malam baroe sira geutui seumayang. Soe imum malam nyoe? Nèk Cuib. Padub umu geuh, beureunyang ka lheueh meuninggai sigoe, rot icong jom, sangkot icong u, hana jadi. Man gobnyan imum malam nyoe. Oh, lapah oh punya, hana jeulaih. Lheueh, poh peuet. Padub seumayang man, meunurot lôn malam nyoe, meunurot malém-malém lôn, taseumayang trawéh malam nyoe, berhubung peuet teuh, sapo-sapo mantong, peuet tatreun laju kheun. Hana peukat lé pabéh teungku. Hana peukat lé. Bileue mantap. Awak azan bérèh, imum bérèh. Nyoe kan ureueng tuha bileue, fadlan minallahi wa ni'mah. Nèk-nèk mah teungku lam sagoe. I jamaah meuyakin itan lé na fala, keunan hana, ka hana. Ho yai plueng jamok keunan seutôt itu, itu laju. Wa maghfiratan wa rahmah. Irgam jamok lam jaroe, seungab jamaah laén icukéh ngon neh. Hoi, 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 malaria. Pajan maju agama? Han maju agama. Man teungku jeuet seumayang teungku tajam-tajam, beutartil jeuet seumayang. Walau tajam seumayang beutartil jeuet, beuna iéleumé jeuet, deungoe beugét. Ibadah nyoe han geutueng di Allah mi andai kata hana iéleumé, hana tajak beuet aduen meutuwah. La tasihhul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Han sah ibadat, han sah taseumayang, han sah tapuasa, andai kata iéleumé hana tamiliki lé geutanyoe. Rupanya semuanya akan menjadi mudah dan indah jika didasari oleh ilmu agama. Meunyoe meunan, nyang jeuet keu imum na iéleumé, nyang jeuet keu makmum na iéleumé. Dalam seumayang hana teujadi peulanggaran-peulanggaran. Teukeudi salah teungku imum bak geubaca Fatihah, bak geubaca ayat, makmum na iéleumé likot. Subhanallah, jeuet peuingat. Ureuëng inong watée salah teungku imum, jeuet geupeuingat, geuteupuk paha dua paleuet jaroe nyoe ngon likot, geuprok ka salah. Tanyoe dang likot imum, watée teungku imum ka keunong ék cicak, watée tasujut keudeh bak aki, ban tangieng ék cicak, ka beutôi nyoe. Lagée donat, ka nyoe. Watée geuduek teungku imum takheun, "Subhanallah." Teungku imum geupike, Fatihah beutôi, ayat beutôi, rakaat paih, keu jeuet subhanallah ilée pap nyoe. Teungku imum hana muphom. Ikheun lom, "Subhanallah." Gita teungku imum, ka tamong kah, kuatret keh, ikheun. Hana muphom. Meunyoe teungku imum muphom, watée ipeuingat rakaat ka paih, Fatihah dumpeue jeulaih segala macam. Ipeuingat, pasti na najis nyoe bak bajée lôn ataupun bak aki lôn. Geuteubiet keudroe teungku imum. Beudôh tanyoe nyang muphom makmum likot. Maju satu langkah, ka hantoh tajak keudeh. Minimal bék tari geutanyoe ngon imum. Gantoe imum. Jadi mudah. Leubeh-leubeh seumayang mi. Nyoe geutanyoe beuthat. Ha? Beuthat sibok, super sibok. Beuet beuna minimal paleng kureueng that-that 3 minggu sigoe mi. Nyoe peusan bak droe nyang troh-troh keunoe malam nyoe. Meunyoe hana neubeuet, hana peue neudambakan. Alah, teungku, ilôn kujak u keudè, teungku, masalah seumayang kubloe tuntunan salat leungkap, apai-apai saboh rumoh inan keudroe ku. Tuntunan salat leungkap beutôi, tapi hinan beuneuyakin tidak leungkap dalam tuntunan nyan, hana tanya jawab hinan. Teukeudi na tanya jawab hinan rukon seumayang maksud 13, qauli, fi'li, qalbi, na ibagi. Suku cadang seumayang peue nyang tinggai ngon peue tagantoe, hana ipeugah. Maka iéleumé beuna dalam seumayang. Sabab lam seumayang na rukon mi 13 boh. Nyang peurtama qalbi, nyang keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Ilôn judul mantong. Eunteuk geupeupah lé walét eunteuk. Meunyoe hana beutôi, ilôn malam nyoe peugah haba keu kamus. Teukeudi salah, na ureuëng peupah. Ilôn eunteuk, pak woe. Lhèe geubagi rukon 13. Qauli, fi'li, qalbi. Qalbi adalah niat. Pat taniet dari seumayang. Allahu Akbar. Dalam seumayang na taniet. Watée na taniet nyan hinan beuna dalam goresan até geutanyoe. Kasad, ta'rad, ta'yin. Nyang toh kasad, sajan lôn seumayang. Nyang toh ta'rad, peureulée. Nyang toh ta'yin, peuteuntée watée seumayang. Meunyoe leuhô, leuhô. Meunyoe mugreb, mugreb. Meunyoe asa, asa. Meunyoe isya, isya. Sajan lôn seumayang peureulée mugreb, goresan na dalam até lam takbir, nyan ka sah seumayang mi. Ha, arti jih ka sah takbir. Ya, meunan, ka sah takbir, ka sah niat. Oleh nyan rukon qauli, rukon qauli limong. Nyang peurtama rukon qauli takbir, Allahu Akbar. Bunoe teungku, niat. Jih rukon qalbi, niat di dalam takbir. Nyoe teukeudi salah nyang rukon qauli, hanjeuet bina ngon sujud sahwi, payah bina keulayi, maka peureulée beuna iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, kiban cara tateupeue lé geutanyoe nyang ka salah tapeubuet nyan. Sayang, 50 thon taibadat. Sayang abu, 50 thon taseumayang. Sayang adoe meutuwah, na tateukui tangah. Tapi uroe akhirat singoh kon tiket syeuruga bak jaroe, tiket neuraka geujok di Allah. Pakon ngon wab han tatem yak beuet. Yak beuet nyoe kon peurintah teungku. Yak beuet nyoe kon peurintah teungku. Yak beuet peurintah Allah lam Al-Quran. Ci teungku lab Quran teungku kalon. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Jak teumanyong lé gata, jika gata gohlom tateupeue, silakan jak tanyong bak ureuëng nyang muphom nyang ka teupeue. Peurintah yak beuet. Maka yak beuet tanyoe beuna beuet. Aneuk beuna beuet, droeneuh mi beuna beuet, suami beuna beuet. Tanyoe-tanyoe suami meunyoe peureulée aneuk nyang saleh, nyang agam, meunyoe peureulée nyang salihah, nyang inong, meunyoe peureulée peurumoh geutanyoe beutong aurat, beugét akai, peugét akai droe watée ilée, lheueh nyan barô peugét akai peurumoh. Lam Quran geupeugét droe watée ilée geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, geupeugah inan, "Jagalah dirimu dan ahlimu daripada api neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe ilée, lheueh nyan barô jaga awak nyoe. Geutanyoe meudroe hana paih, lé talét aneuk miet tayak beuet, geutanyoe talop lam keuleumbu, pajan malém aneuk miet. Takheun, "Yak beuet," ikheun lé aneuk miet, "Idroe na yah, bèk lé that kapeugah haba, kutampa kan tu." Ikheun lé aneuk miet, "Ma idroe hana yak beuet meusigoe, ilôn gak ngon Tuhan, kajak aju keudeh, kupoh kon teuh." Peungeut aneuk-aneuk miet peugah tanyoe gak ngon Tuhan. Peugah ngon Tuhan. Meucamat hana geuturi gobnyan. Tanyoe na siat turi camat, nyoe na geujak camat pai. Nyoe, beuna beuet. Peurumoh geutanyoe peureulèe beuitom aurat, tanyoe ureueng agam, bèk trok luweue puntông. Teuhah aurat, tanyoe ureueng agam, bèk peuleumah pusat di luwa. Peureulèe aneuk geutanyoe beumalém lam-lam ruweueng-ruweueng geutanyoe, jak beuet bak majelis taklim meusigoe dua, u meulasah ataupun masjid ataupun u dayah, pat nyang mungken. Pakon? Wujud daripada darah geutanyoe akan itreun keupada aneuk geutanyoe. Sidroe ureueng hana malém lôn peugah. Peurumoh geuh hana malém, gobnyan hana malém. Tapi gobnyan seb sayang geuh keu ureueng malém, tinggai geuh sampéng dayah. Aneuk dayah nyang hana-hana breuh keunan geuwoe geujak pajoh bu. Na aneuk geuh dua boh mi. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Aneuk inong geuh, aneuk inong pih ngon tangoe nyan watèe tangieng, ék tangieng tangoe ngon jih itam. Lakèe meu'ah ureueng itam pinjan nam droe siat. Arti jih tan lagak meubacut pih si inong nyan. Watèe idong dua, hi saboh itangen, saboh grek tulak teupeh hi dua. Tapi kareuna gobnyan sayang that-that teungku, sayang geuh that-that keu ureueng dayah, iwoe keunan jak pajoh bu dumpeue segala macam. Akhirnya, sidroe ureueng dayah geuwoe u rumoh nyan geumeukawen deungon aneuk gobnyan. Seb malém ureueng teungku. Akibat geusayang keu ureueng jak beuet. Nyan neukalon. Han malém droe teuh sayang keupada ureueng na ileumèe. Han malém droe teuh sayang keupada aneuk miet jak beuet. Na aneuk miet jak beuet lam gampông tanyoe. Na mudah rezeki tanyoe mi meurumpok rot binéh jalan. Ho na jak teungku, ha, balek u dayah umi. Empat aneuk meutuwah hana sapeue na laén bak umi, 20.000 rupiah. Icok péng nyan troh keudeh mi teuk u dayah, ibloe Indomie saboh. Lheueh ibloe Indomie saboh, ipajoh ngon Indomie nyang droeneuh bloe. Na keukuatan nih, kareuna ka troe pruet, ibeudôh iék beuet. Dit na geubri pahala di Allah Taala keupada jih, dit nan keuh teurimong pahala lé droeneuh wujud akan mengalir. Pakon? Ngon wab teunaga jih miliki wasilah daripada beulanja droeneuh jok. Ci neupike sigoe? Meunyoe roh neujok breuh siaré keupada jih, itagun bu. Dua uroe kadang. Dua uroe nyan na ibaca Yasin peuet goe kadang ibaca teungku. Dua uroe nyan na iék beuet kadang, limong boh watèe kadang. Dua uroe nyan na iseumayang kadang, 10 boh rakaat kadang. Ci neubayang sigoe pahala ngon bantuan teunaga nyang geujok di Allah lewat wasilah daripada rezeki droeneuh tukang jok. Apalagi keu aneuk droe teuh teungku. Keu aneuk droe teuh nyang i dayah. Halo mi, tanyoe na aneuk i dayah, tanyoe na aneuk i balè. Bèk teulena donya-donya akhé lagèe nyoe mi sehingga tacabot aneuk bak dayah uroe nyoe tajok sikula. Nyoe cukôp le ka uroe nyoe nyang teubiet dari dayah jak sikula. Kon hana beutôi sikula. Sikula peureulèe, beuet peureulèe. Nyang namun leubeh peureulèe adalah beulewat fardhu ain. Sikula beutang beuna cit bèk ipeungeut lé gob. Bèk tanyai gob, satu tambah satu, minggu taseuôt. Sikula beuna, beuet pih beuna. Kadang aneuk geutanyoe singoh, iék anggota-anggota dewan, iék bupati, iék gubernur, ites beuet, bèk lagèe ites baroe nyan. Ites baroe nyan sidroe na caleg lôn kalon ilôn bak koran deungoe, keunong bak alif lam mim jih teungku. Alama ibaca. Alama ibaca. Tapaksa tayue kheun, ôn bayam roh lam Quran. Innahu ala sabuyu sayur ibaca. Man sayur keu ôn bayam. Peureulèe beuna ileumèe nyan. Nyan, sikula beuna, beuet beuna. Maka donya tatuntut pih akhirat pih bèk sampai tinggai. Pakon? Karena akhirat adalah selama-lama. Donya adalah siat sagai dang taudép. Nyoe ingat. Donya siat sagai dang taudép. Akhirat selama-lama. Udép dalam donya beuna manfaat keu pangkai akhirat. Bèk sampai udép lam donya, oh lam donya mantong. Beuet hana, seumayang hana, dak seumayang peupleu-peupleu ju lagèe tapeugah bunoe, hana meurunoe, hana sapeue pih, Fatihah hana bèrèh, takbiratul ihram hana meuri, sujud sahwi hana mupat, nyang teuhai ah keulakuan hana meuho, maka ya beuet. Meunyo hana beuet sapeue kon, beuneupatéh lôn singoh watèe uroe akhirat amal ibadah droeneuh nyang hana beutôi geubungkôh lé Allah Taala, geujok bak malaikat, geuyue rhom bak muka. Maka rukon qauli na Fatihah, na takbiratul ihram, na tahiyat akhé, na seulaweuet saleuem peurtama, nyan rukon qauli, nyan meunyo salah nyan batalat salatuhu, bateue ju seumayang. 50 thon jeuet taseumayang singoh tatuntut, "Ya Allah, seumayang lôn, ya Allah. Keupeue neujok tiket nuraka ilôn, ya Allah?" Seumayang gata na tapeubuet, tapi han jeuet keu buet. Gata lôn kira keu ureuëng hana peubuet seumayang. Sidroe ureuëng hana seumayang saboh watée, 40 thon geuseksa di akhirat. Nyan nyang keujeuet tanyoe nyang muda-muda, dum ék laloe mita raseuki, ingat keu Allah. Seumayang beuna. Tanyoe muda-muda, uroe nyoe darah mantong seugar, mantong seu-uem, ya sigoe-goe meuhom-hom teuh hana meujan-jan, brok akai dikadang sigoe-goe, tapi bék terus-menerus berkekalan di dalam brok akai. Ingatlah, geutanyoe akan maté tawoe bak Allah Taala. Persiapan geutanyoe teutalot lam kubu keudeh singoh beuna, nyoe beuna neuingat. Meurunoe mi, bék seumayang peupleu-peupleu. Fatihah, Fatihah dalam Fatihah na tasydid 14 boh. Nyan meunyoe saboh leubeh tasydid, saboh kureueng, bateue Fatihah, teuh bateue Fatihah, batalat salatuhu, bateue seumayang. Óh lheueh nyan dalam Fatihah na huruf 156 boh huruf. Meunyoe hana iéleumé leubeh tabaca ataupun kureueng tabaca. Bateue Fatihah, teuh bateue Fatihah, batalat salatuhu, bateue seumayang. Cuma teungku ilôn teungku hom, luwah beuet na ilôn, jeuet lôn hana paki, yak beuet nyang wajéb, malém hana wajéb, ka malém malém nih, ha malém han nih. Asai neujak neuyak beuet mantong, ka glah keuwajéban. Beulewat fardhu ain, hana malém hana peue-peue. Nyoe meunyoe di noe taduek malam nyoe tanyoe malém mandum, meutapeudong teuk dayah mandum pane murit. Meupayah taproses teuk murit droe, hana teubiet-teubiet u keudè ngat ramé. Nyang keujeuet tanyoe, yak beuet nyang wajéb, malém hana wajéb. Óh lheueh nyan lam Fatihah na tujoh boh huruf nyang han jeuet peuroh. Nyang peurtama huruf sa lhée boh titik, han jeuet peuroh lam Fatihah. Teuk neuwoe neulab Quran neukalon ata lôn peugah. Nyan na peunteng iéleumé na, bék tapeujeuet-peujeuet. Soe sidroe lam kawan, ilôn teungku barosa ka lewat P3K, han teumé lé yak beuet. Ka lewat P3K, han teumé lé yak beuet. Ho nak jak ka lewat P3K, han teumé lé yak beuet, neulot lam nuraka. Yak beuet teutap, mita watée. Bék ka lewat, ka na keureuja, na keureuja, beudôh beurangkat. Tuwoe teuh keu po nyang tukang bi, tatinggai gobnyan watée na nikmat. Bék meunan dalam udeb geutanyoe. Watée na nikmat, mensyukuri aju-aju. Mensyukuri nikmat. Rahmat geubi di Allah, tapakai rahmat Allah jeuet keu nikmat, wajéb syukuri. Ujeuen rahmat Allah, ngon ié ujeuen nyan, "Wa yunazzilu minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih." Ngon ié geupeutron nyan jeuet tameusuci lé geutanyoe, jeuet tatueng ié seumayang, jeuet tamanoe junub, ka wajéb geutanyoe tabeursyukur ateueh ié nyang geujok di Allah. Mata uroe rahmat Allah. Watée ka tadée bajée geutanyoe, ka tadée padé, ka tapakai ata geubi di Allah, ka jeuet keu nikmat. Watée ka jeuet keu nikmat, wajéb syukuri. Meunyoe hana tasyukuri, desya teusingoh. Setiap pemberian, angén geubi di Allah, Teungku. Nyan sebagai rahmat Allah. Watée ka leupie geutanyoe, Teungku, nyan ka jeuet keu nikmat. Meunyoe meunan, ka wajéb syukuri. Meunyoe meunan, angén bék tapeuleueh beurangkapat, bék taduek lam kawan lagée nyoe, tapeuduek aja angén tanyoe saboh tumpok. Tatrak geuntot, silakan mensyukuri. Bék meunan. Ya, nyan Fatihah. Ya, Fatihah beujeuet. Peubuet seulama mantong na keuseumpatan geubi di Allah. Ka. Watée ka lheueh taseumayang, peue ka abéh tugaih? Gohlom. Putra geuyue, "Ahlikum nara." Droe teuh jaga peurumoh droe teuh. Peurumoh geutanyoe, Teungku sekalian, beuna ibadat, beuna itôb aurat. Cara ipeuseungkot, cara iseumeurah. Bék tapuwoe haleue, tapajoh eunteuk jeuet keu najis. Batat até, watée batat até, tanyoe nyang agam-agam, tapuwoe ata hareuem saban cit keupada aneuëk teuh. Péng meu'en chip, péng meu'en slot, tapuwoe keu aneuëk skater di rumoh ngat ipajoh, tapuwoe keu aneuëk Superwin mangat tumbon neh. Nyan watée rayeuk aneuëk Superwin, aneuëk skater nyan singoh, nyan tajak jok beuet ipoh teungku. Tajak jok beuet, iphok lampu. Tajak jok beuet, geuyue beuet naleueng, ibeuet bak bungöng teungku. Ijak awai di aneuëk skater nyan. Idong rot binéh ngon, ibuliek geuntot, ipeucom bak gob, mangat reubah. Ah, peue meureubah aneuëk gob uroe Sabtu, uroe Minggu jaga ai. Wa fi azanihim waqra. Até awaknyan, punyueng awaknyan geusumpai deungon keubaikan, han malem, maka bék po-puwoe hareuta hareuem. Tanyoe peurumoh, watée suami geutanyoe ka le-le that ipuwoe péng, neutanyong, "Bang, pane nyoe péng, Bang?" Le that. Ata lôn keureuja, "Bang, biasa keureuja droeneuh, Bang, hana dit noe péng, Bang. Ilôn han ék ku, Bang. Ilôn bék neupuwoe keu lôn ata hareuem. Mak lôn, ayah lôn barô jih pahlawan teuhadab lôn. Meuteung bayeung geujak mita raseuki rata teumpat. Jidhôt lé gob hana geupakoe, nyang peunteng haleue. Walau hina dipandang oleh orang lain, teutapi geusaba geupuwoe keupada kamoe. 20 thon, Bang, umu lôn, neumeukawen ngon lôn droeneuh. Bék neubi ata hareuem keu lôn. Bék neubi ata hareuem keu lôn." Itanyoe peurumoh beumeunan, nyoe ladôm kan peurumoh itanyoe. Cot iku, teugak ekor, asai puwoe péng ramah laju. Haleue hareuem hana peureulée tahu, hanjeuet, karena keuhidupan geutanyoe kon di donya mantong, geutanyoe pun akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, barangkali jeuem pih ka itunyok poh 12 lewat 5 minét bagian barôh cot. Berarti ilôn pih keuneuk beurangkat u cot barôh. Jinoe sigohlom tabeuet punggong nyang 50 kilo sapo, jak tabeuet jaroe siat untuk tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuseulamat iman kamoe, Islam kamoe, tauhid kamoe, makrifah kamoe, bansa kamoe, keuluwarga kamoe, bandum-bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah beugét akhlak kamoe, peurangui kamoe, budi peukeurti kamoe beulagée akhlak budi peukeurti peurangui Rasulullah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah beujiôh bak kamoe peunyakét hasut meuhasut, dengki meundengki, khianat meungkhianat, namimah, ghaibah, lalat mirah, bandum-bandum, wa ya Rabbana. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah beuphui tuboh kamoe, badan kamoe, urat kamoe, ban peubuet taat ibadat keupada Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah beumudah rezeki kamoe, rezeki nyang haleue bandum-bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi Allah deungon beureukat acara kamoe neupeutroh pahala keu panghulée Rasulullah, ahli keuluwarga, sahabat Nabi, aulia Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, neupeuamphon desya gurée kamoe nyang ka lheueh geubi éleumé keu kamoe dumna. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, neupeuamphon desya dua ureuëng syik kamoe nyang ka lheueh geudidik kamoe dari ubit sampoe troh dewasa. Bila hana lé ureuëng syik kamoe, ya Allah, ka di dalam kubu, lampu neupeuhôh beupeungoh sampaan kiamat donya. Bila mantong ureuëng syik kamoe, ya Allah, di dalam donya, neupeusehat badan, beumudah rezeki, beurôh dalam taat, beurôh dalam ibadat. Watée sukreut mawöt geubeurôh malam Jumat, beurôh geuseubut kalimah la ilaha illallah. Wa sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian Pidie Jaya. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah di mana ada kejanggalan dan kekurangan. Bila na nyang gasa mi bacut lôn tuan lakée meu'ah. Bila hana nyang terarah, mohon diperbaikinya. Jika ada yang salah daripada ulôn tuan sampaikan, nyan murni akibat keterbatasan kefakiran ilmu nyang na bak ulôn tuan. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.